Thutan Vaihom ho bung 2 chang 11. Thumakai: Israel ten Pakai ana asah lou. Thutan Vaihom ho natoh. Israel chaten Pakai mitmu thilse se abol jing uvin, Baal kiti doi semthu ho chu ahou tauvin ahi. Hitobang hin Pakai apu apateu Pathen Egypt gama kona ahin puidoh pau chu adalhah phat uvin, akimvel uva cheng mite pathen lim sem ho lah a pathen lim jat chom chom kisem ho chu ajen leuvin, hitobang milim koma chu abohkhup jiuvin, Pakai aphin lunghang tauve. Pakai joh adalhauvin doi semthu Baal kiti ho chu Asherah pou ahou jo tauve. Hiche jeh chun Israel dounan Pakai lunghang ahung deu jah jingin, Pakai in amaho chu michom gamte khut a apedoh in ahile, michom gamte chun Israel te achom tauve. Chujongle Pakai in Israel te chu akimvel uva cheng kidoupi galte khut noiya aban johdoh in, hiche chun Israel te chu amelmateu masanga apang jou tapouve. Gal kona achedoh jousen Pakai banjang amaho douna thilse bolpeh dia akisung jingin, masanga Pakai in agihsa la akom uva Pakai akihahselna bangbanga chun aumtai. Hijeh chun Israel te chu agim behseh jing tauve. Ahivangin Pakai mama thutan vaihom thei mi phabep a atundoh peh in, amaho hin Israel te chu achom gam uva mite khut a kona ana huhdoh uvin ahi. Hijat geiyin jong Israel chaten athutan vaihom miteu thu angaidih pouve, ajeh chu pathen chom chom lim kisemthu ho nung ajuiyin, notin apang tauvin, milim ho anga chun abohkhup un ahou tauve. Hitobang hin apu apateu chonna lampia kona akihei mang loiyun, Pakai thupeh jouse nit thim jing apu apateu thilbol bang chu amahon abol tapouve. Amaho dia Pakai thutan vaihom atundoh tile, thutana vaihoma pang penpen chu Pakai in apanpi jin. Hiche thutana vaihom pang penpen hinlai sungse chun Pakai in Israel te chu akimvel uva cheng amelmateu khut a konin ahuhdoh jin ahi, ajeh chu mihon abol hesoh uva, abol genthei tengule agenthei thoh ji chu Pakai in amu teng alainatpi lheh ji. Ahinla, thutan vaihom penpen athi phat le Israel te chu akihei mang jiuvin, apu apateu sanga melse jon achonse jiuve. Pathen chom chom lim semthu ho nunga avahle jiuvin, hiche ho chu ahouvun akoma abohkhup ji tauve. Louchal tah a achonnau chu khat a khat jengcha jong apaidih pouvin ahi. Chutah le Israel dounan Pakai lunghanna ahung deu jah jingin, hijeh chun Pakai in aseiyin, apu apateu thu kapeh jouse katepna aboncha asuhkeh uva, kathusei angailou jeh uvin keiman amaho masanga Joshua'n deldoh louva akoiya athi den namtin vaipi khu kadeldoh peh louhel ding ahi. Keiman hiche mite kamanchah a Israel hin Pakai chonna lampia chon ding hi apu apateu banga akhohsah un, akhohsah hih um tia kapatep ding ahi. Hijeh chun Pakai in hiche namtin vaipi ho chu kimvela delmang louva akoiyin, Joshua thahat laiyin jong ana pedoh poi. Israel te patepna dia kikhen mite, bung 3 chang 1. Israel te patepna dia Pakai in akhen namtin vaipi ho chu hicheng hi ahiuvin, Israel te jong chu ahi mong mongin Canaan gamsung gal kisat hekhalou lai jing ahiuvin, hiche khanga Israel chate beh chu galsat kithemchuhnan anei uva. Hita chu Pakai in masanga galsat khalou lai ho ahilna dia abol ahi. Namdang te chu anoiya ho hi ahiuve, Philistine late mi nga le Canaan mite aboncha ahiuve, Sidon mi ho le Hivi mi ho, Lebanon molsanga cheng ho ahiuve, Baal Hermon molsanga pat Hamath khophung geiya cheng mi ho chu ahiuvin ahi. Amaho hi Israel te patepna dinga kikoi a, Pakai in Mosi jah a apu apateu athupehsa, Pakai thupehsa chengse chu Israel ten ajuiuvin ajui hih um ti vetna dia kikoi ahi. Hiti hin Israel chate chu Canaan mite lah, Hit mite lah, Amor mite lah, Periz mite lah, Hivi mite lah, chule Jebus mite lah ana cheng uvin ahi. Israel ten achenpiu namtin chanu ho pi chu aji din akipuiyun, achanu teu jong anamdang mite chapa ho ji din apeuve. Hitobang chu pathen chom chom lim semthu ho chu ahoukhom uvin ahi. Kushan Rishathaim a kon Othniel lhun Israel ahuhdoh. Israel chaten Pakai mitmu thilse abol tauvin, Pakaiya Pathen asumil uvin Baal kiti pou le Asherah pou ahou tauve. Hiche jeh hin Israel chunga Pakai ahung lunghang jah tan. Hijeh chun Mesopotamia lengpa Kushan Rishathaim khut a chun Pakai in Israel te ajuhdoh tan. Israel ten jong kum get sungin Kushan Rishathaim na atong tauve. Chua chu Israel te Pakai henga atao phat uvin Pakai in amaho ahuhdoh din Caleb sopi neopen Kenaz chapa Othniel chu Israel chate ahuhdoh a pang din ahin tungdoh tan ahi. Hichun Othniel chunga Pakai lhagao ahung pansan. Hijeh chun Othniel chu Israel thutan vaihom a apang tai. Othniel chu galsat dia akonin ahile Pakai in Mesopotamia lengpa Kushan Rishathaim jeng jong Othniel khut a apedoh in, hijeh chun apedoh in, hijeh chun Kushan Rishathaim chunga Othniel aban ahat jo tai. Chujouvin agamsung chu kum 40 sungin akicholdo, gal ahepha tapon ahi. Chuin Kenaz chapa Othniel jong chu athi tai. Ehud in Moab mite kona Israel ahuhdoh. Israel chaten Pakai mitmun thilse abol kit tauvin ahi. Pakai in jong Moab lengpa Eglon kitipa chu Israel dounan atildoh in ahahsah tai. Ipi jeh inem itile Israel ten Pakai mitmu a thilse jeng ana bol jing u ahitai. Moab lengpa Eglon chun Ammon mite le Amalek mite abonin ahenga akou khom soh kei in Israel sat din konin ahile, ahin jou tai. Eglon le agamot, Ammon mite chule Amalek mite chule Tumphai khopi atoupha tauve. Israel chate chu Moab lengpa Eglon noiya kum 18 sungin soh ana pang uvin ahi. Hichun Israel chate jong Pakai henga ataovin ahile, Pakai in amaho dia ahuhdoh thei u mi khat Ehud kiti Benjamin phunga mi Gera chapa, akhuti veilongpa ahin tungdoh tan ahi. Israel chate Moab lengpa kai apeh diu chu Ehud agathasah uvin ahi. Ehud hin amanchah ding hemto chemjam tongchan bep khat ahin semin, achemjam him chu akhel jet lamin pon noiya akipoh e. Ehud chu achen Moab lengpa Eglon henga kai agathah jin ahi. Eglon lengpa hi mi thaotah khat ahi e. Ehud chun kai apeh jou phat in, kai ahin pohsah miho chu asoldoh tai. Ama chun achamtah in Gilgal koma song kijempol koma chun akiheilut in lengpa jah a, "Vo lengpa, keima najah a sei ding thugil kanei e," atile lengpan jong, "Thip uvin," tin mipi aphoh tangin. Chule hikoma konin alhacha pang ho jouse jong apotdoh soh tauve. Hiche chun Ehud jong lengpa koma ahung lut in a insung dan lim noiya adap jin jen le achensah a, ataona anailut tai. Ataona anailut tai. Ehud chun, "Keima nang din Pathen a konin thu khat kahin pui," ati. Chuphat in lengpan jong ataona konin akipatdoh tan ahi. Hichun Ehud in jong akhut veilam chu akhel jet lama apoh chemjam hemto chu asatdoh paipai in lengpa oipoh adotpeh tai. Chemjam a hemto achemcha nung akung geiyin alut tum jingin, apoh thao chu achem him atum jol jingin ahi. Ajeh chu Ehud in achemjam hemto oipoh a kona asahdoh lou ahitai. Chujongle amaha kon chun a-eh jong ahungdoh tan ahi. Chujouvin Ehud chu hongcha lama ahungdoh in, Achunglam indan chungnung kotpi akam khum in, akotpi jouse chu khanglong aheh den tai. Ehud achedoh phat in Eglon lengpa lhacha ho chu ahung tauve. Ahin kotpi jouse khanglong, kanglong akikil kiheh khum chu amu phat uvin, lengpa hi a indan sungnung adap laiya achangseh a kicholdo hi ahi, ti agel uva, hiti chun alungdon uva adatmo hel kahseuvin angah jing uve, ti, angah jing uvin ahi. Indan chungnung aumna kotpi khat cha jong ahin hondoh lou phat in kanglong heh alauvin aban heh hong kah jing uva ahile apu apau chunglam lhonna phei a athisan ana kijam tai, athisan ana kijam tai. Amaho akinom leuva akhongai kah leuvin Ehud la ajamdoh tai. Sung kijem pol ho geiyin ajotdoh tai. Hitichun Seir geiyin ajamdoh peh tan ahi. Ehud chu ahung lhun phat in Ephraim thinglhang gam sunga saki peng 20 thong jeju amut tai. Chuin Israel chate jong thinglhang gam a kon chun Ehud alamkaisah un akon soh tauve. Hichun Ehud in jong Israel chate jah a aseipeh in, kei nungnung hin juiyin, ijeh inem itile Pakai in nagalte Moab mite chu nakhut uva apehdoh ahitai, ati. Hijeh chun amaho jong Ehud nunga akitol soh uvin Moab mite dounan vadung palmun jouse atoupha uvin koima agalkaisah thei tapouve. Hiche pet chun Israel chaten Moab mite jeng jong pasal phat cheh 10,000 tobang ana that uvin ahi. Mihem khat a khat jeng cha jong ajamdoh sah pouve. Hiti hi hiche nikho hin Moab chu Israel khut noiya alut in akisinem tai. Chujongle agamsunga chu kum 80 sungin gal hepha louvin akicholdo tai.